Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn pat mantong neutinggai, lagée biasa, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana keucuali, baik nyang tinggai alkhusus di dalam nanggroe, di Aceh, man seuluruh Aceh, man sigom Aceh. Dan di perantauan, dari se-Nusantara, Medan, sampai keudeh u Papua. Nyan mandum uroe nyoe geutanyoe mantong dalam keuhidupan meuhuköm deungon mandum huköm nyang na di dalam NKRI, keucuali syedara-syedara geutanyoe di luwa nanggroe. Nyan teubiet dari Malaysia nyan, nyan berarti hana lé meusangkot deungon huköm daripada NKRI. Nyan pun nyang mantong menggunakan paspor RI, nyan teutap geutanyoe mantong disebut warga negara RI. Jadi nyan saboh sisi harôh tapaham ilée nyang sabe-sabe lôn sampaikan, di samping geutanyoe karakter saboh bansa Aceh nyang hanjeuet kompromi, yaitu saboh bansa nyang bermaruah, nyang bermartabat, nyang setara deungon bansa donya, nyan hanjeuet tapeugadôh. Tapi nyan seujarah, Teungku. Seujarah. Tapi dinoe ka beda. Ka beda, hana lé lagée lam seujarah. Nyan seunang, hana seunang. Jadi harôh tasampaikan kiban nyang teujadi. Hanjeuet lé geutanyoe meusom-som, hanjeuet lé geutanyoe fanatik buta, hanjeuet lé pakai menggunakan pola-pola sempit, ortodok, nyan hanjeuet lé. Jadi meunyoe memang kondisi lagée nyan, teutap harôh tasampaikan. Kemudian sabe lôn peugah geutanyoe harôh berkarakter dunia. Karakter dunia nyoe jeuet takalon di nanggroe-nanggroe luwa, negara-negara luwa, baik nyan setingkat Malaysia kiban kehidupan dalam segala aspek, budaya, ekonomi, politik, beragama, nyoe jeuet takalon. Karena Islam geutanyoe rahmatan lil alamin, jadi kon di Aceh mantong Islam, man seluruh dunia Islam. Maka ketika geutanyoe tapakai pola kehidupan tateupeue droe sebagai bansa dunia, berarti geutanyoe hana lé tagunakan fanatik buta. Hana lé tagunakan deungon pola-pola ortodok, berarti ka jeuet takalon dunia luwa. Kiban di Turki, kiban kehidupan di Turki, nyan Islam cit mandum. Kiban Arab, nyan Islam cit mandum. Kiban Maroko, nyan Islam. Jadi ketika geutanyoe ka tagunakan pola pike dunia, berarti geutanyoe hana benturan deungon peue mantong. Nyoe nyang harôh tamiliki oleh geutanyoe bansa Aceh di era nyoe. Bék lé tagunakan pola-pola sempit, seakan-akan tok Islam bak di Aceh. Cok neuraka dan syurga tok keu ureuëng tanyoe Aceh. Kon meunan, man seluruh dunia. Nyan adalah memang kehidupan geutanyoe nyoe kon geutanyoe tok si nyang peureulée peugah nyan. Jadi luwah. Jadi nyoe keuh pola seumiki nyang beutôi-beutôi berpola dunia. Jadi bék saboh sisi geutanyoe tinggai di luwa nanggroe, tapi watée tabi peumahaman keu rakan-rakan nyang tinggai di dalam nanggroe geutanyoe, mantong tagunakan deungon pola-pola sempit. Padahai harôh tabi edukasi-edukasi, saboh, peue kheun, pendidikan-pendidikan, semoga bansa Aceh nyoe terus berkembang, na rasa jiwa raga ketika geukalon di Aceh hana setara udeb deungon bansa donya, berarti na seumangat berjuang deungon segala cara, geukheun wali. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn lam sigom donya, kru seumangat keu ureuëng droeneuh mandum, pat mantong droeneuh tinggai. Maka oleh sebab nyan, Sabe dalam program siaran langsung Syekh Igam yang selalu disampaikan tentang kampanye revolusi. Jadi, kampanye revolusi nyoe adalah yang teungoh talakukan mantong proses. Proses nyoe setelah takalon geutanyoe kondisi Aceh 18 thon, nyang uroe nyoe bansa Aceh ka geuteupeue teuntang kondisi Aceh nyang seusunggoh jih, maka geutanyoe tacok solusi adalah lewat keukuatan rakyat. Arti jih, u mandum peusoalan Aceh nyang phak luyak yup MoU Helsinki, yup partai politik, jadi tacok alih oleh keukuatan rakyat, tatulak mandum keukuatan-keukuatan nyan, nyan hana berguna, hana bermakna untuk kepentingan nasional Aceh, kepentingan perjuangan, kepentingan bangsa secara menyeluruh. Hana, nyan adalah ka dimeucuca untuk kepentingan-kepentingan kelompok mantong. Nyan sabe-sabe adalah geutanyoe harus lakukan dalam kampanye revolusi. Bansa Aceh nyoe beusadar bahwa perjuangan Allahyarham Teungku Hasan di Tiro nyang geudeklarasikan 1976 nyan, yaitu harga mati meudaulat ateueh tanoh Iro. Kemudian deungon dicok damé, nyang bahasa awaknyan damé, tapi nyan meunyeurah, dipeumeunyeurah, dipeutalo prang, dan talo prang, dikoh beudé, dibubarkan teuntra, nyan bukti nyata bahwa dimeuyup MoU Helsinki adalah saboh fase terburuk sejak na Aceh. Nyan sabe ka lheueh lôn sampaikan setiap mukadimah nyang lôn sampaikan dari awai. Kemudian dalam konsep revolusi nyoe lôn peutingkat laju, nyang tafokus adalah geutanyoe tapeugöt Dewan Revolusi. Dewan Revolusi nyan terdiri dari u mandum elemen, u mandum keukuatan-keukuatan, simpul-simpul keukuatan, alkhusus keukuatan mahasiswa nyang mantong muda-muda, dan kemudian pada keukuatan luwa dan dalam, nyang u mandum na simpul-simpul di dalam, mahasiswa sigom Aceh nyoe bergerak aju, bergeria aju, peugöt aju keukuatan persiapan revolusi atau Dewan Revolusi. Nah, jadi Dewan Revolusi nyoe kheun persiapan untuk tapeugöt revolusi, tapeugok-gok dunia. Nah, maka di sinan adalah u mandum bansa jeuet keupada Dewan Revolusi. Jadi, enteuk aneuk mahasiswa, umpamanya seluruh Aceh padub ploh ribèe. Jadi, kampus-kampus kan berbeda-beda. Jadi, jeuet kirém perwakilan nyang berbeda-beda nyan, atau setiap kampus langsung kampanye bahwa akan na gerakan revolusi meusigom Aceh, meusigom dunia, ureueng-ureueng nyang na ureueng Aceh meusigom dunia, jeuet geupeukuat revolusi. Jadi meunan cit nyang ateueh nama teuntra-teuntra nyang barokon geumuprang teuga that, uroe nyoe hana lé cara untuk muprang. Nyang na cara lewat keukuatan rakyat. Nyang na cara lewat menyuarakan oleh droe teuh, taambil alih teuntang peusoalan Aceh oleh droe teuh. Jadi teuntra-teuntra hana peue lé neumeuseudeh até, hana peue lé nak seumike jak muprang lom, nyan hana lé cara saat inoe. Karena nyan cara-cara nyang rayeuk that mudarat. Nyan akan tatinggai keuluwarga lom. Alheueh tatinggai keuluwarga, nyan geutanyoe taplueng lam glé, nyan ka abéh jameun, ka abéh masa. Keucuali sabe lôn peugah, keutika singoh ka peusiapan tempur ka luar biasa, kirém beudé lewat ateueh, lewat udara, lewat darat, lewat laôt, berarti nyan ka jeuet tapeugöt saboh konsep nyang laén nyang geukheun wajéb militer bansa Aceh. Meunyoe cara beudé sikrek, awai keumah teuh. Taplueng u glé, dipeurkosa ureueng nyang na lam gampông. Peurkosa masyik-masyik teuh. Até jak seutôt gara-gara, jak seutôt geutanyoe, taplueng abéh, abéh glé teupeh taplueng. Karena pakon? Gohlom sép peusiapan. Maka bèk neupike nyan dilèe, wahai bansa lôn, teuntra-teuntra nyang ka dikoh beudé bak jaroe droeneuh, ureueng nyoe beudôh lewat keukuatan rakyat. Tapi nyan mandum lôn hana pantang. Cuman nyoe adalah program daripada revolusi hana menggunakan senjata. Program revolusi adalah menggunakan adalah kekuatan undang-undang yang dilindungi oleh undang-undang, nyan nyang tagunakan di tanyoe. Arti na ruweueng kekuatan undang-undang bahwa dilindungi geutanyoe bergerak revolusi tanpa menggunakan kekerasan dan anarkis. Nyan hana meulanggar daripada undang-undang. Jadi nyan tagunakan dan hana payah tajak muprang lam glé, tapi jeuet tamuprang lam kota tanpa menggunakan kekerasan. Hana rayeuk mudarat, tapi manfaat bubé raya manfaat. Jadi nyoe harôh neupaham. Nyoe kheun cara politik. Nyoe kheun memainkan politik. Kon politik lagèe partai politik. nyan adalah untuk dimita kekayaan droe dipeukong huköm gadoh-gadoh sinyal. Jadi, kon lagée politik, partai politik nyang na partai lokal uroe nyoe, nyan kon partai politik untuk kepentingan nasional Aceh, kepentingan perjuangan Aceh, kepentingan mereka nyan hana. Tapi nyan kepentingan pribadi dan kelompok, peukaya droe, peuseunang-seunang droe, peungeuet rakyat. Jadi, awaknyan han akan na dipeubuet untuk kepentingan lagée di dalam ideologi Aceh Merdeka, nyan hana. Nyang na awaknyan rakyat dipeungeuet, lheueh nyan jatah-jatah rakyat dicok di awaknyan, dan kemudian dipeukong huköm NKRI di Aceh nyan secara undang-undang. Jadi nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn, bék sampai dijak cawo lom pikeran droeneuh, jak cawo pikeran bahwa nyan partai politik nyan adalah cara politik. Cara hana lé meu'en seunjata, tapi meu'en deungon politik. Nyan kon cara peugadôh ideologi Aceh Merdeka deungon dibentengi oleh partai-partai, arti jih geutanyoe hanjeuet lé taberbicara reuncana geutanyoe untuk talanjutkan perjuangan karena ka meukaleueng awaknyan. Meunyoe awai, sabe lôn peugah, sigohlom na partai lokal, berarti perjuangan Aceh nyoe leubeh mulus. Karena pakon, sasaran cuman saboh, nasional langsung. Meunyoe uroe nyoe lheueh nasional dipeukong lom ngon sistem pengkhianat nyan. Nyan ka ulang-ulang sabe. Maka oleh sebab nyan, kampanye revolusi geutanyoe hancurkan nilai pengkhianat-pengkhianat nyang ka mengkhianati perjuangan, nyang ka dipeukong huköm-huköm nyang kon lagée dalam huköm ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang peureulée neupaham. Maka oleh sebab nyan, di CRA adalah menggunakan, di CRA menggunakan dengan pola non ortodok, hana pakai pola sempit ortodok, hana pola fanatik buta. Jadi geutanyoe sesuai dengan kondisi, sesuai dengan zaman, sesuai dengan peue nyang memang uroe nyoe nyang jeuet tapeulaku. Nyan keuh hana ortodok. Geutanyoe pike dengan segala cara, dan geutanyoe hana tapeugöt pola permusuhan. Hana peugöt pola kebencian, nyan hana. Jadi benci keunoe, benci keudeh, musoh keunoe, musoh keudeh, musoh indatu nyoe, musoh indatu hana. Dalam program revolusi nyoe adalah geutanyoe menggunakan pola-pola modern. Jadi menggunakan ruang-ruang hukum yang hana melanggar hukum. Geutanyoe tagunakan ruang-ruang yang memang disediakan oleh internasional, yaitu untuk menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka dan merdeka ateueh tanoh nyan dilindungi oleh undang-undang resolusi PBB 1514. Nyan harus tagunakan. Jadi hana peureulée lé geutanyoe lagée model tajak prang Belanda, tajak prang Jepang. Awaknyan dijak dari jiôh. Dan geutanyoe hana tajok nanggroe keu awaknyan. Dan awaknyan jak keuneuk cok nanggroe geutanyoe. Maka kemudian taprang awaknyan dengan segala kekuatan nyang na, tapeutheun droe teuh. Tapi meunyoe ngon Indonesia, nyan kon jak prang di Indonesia geutanyoe. Nanggroe teuh nyang meudaulat, nyang merdeka, tajak jok bulat-bulat lewat Soekarno. Jadi arti jih, setelah tajok hana tacok lé, karena ka ijaga gob lagée menurut hukum nyang na lam Indonesia. Tapi baru sadar di saat Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, lheueh gobnyan ka geujak kuliah di Jogja, lheueh kemudian gobnyan ka geupahami kiban kehidupan luwa, tinggai di Amerika, dan kemudian gobnyan ka pernah kerja di PBB, dalam duta Indonesia, baru geupahami. Maka lôn peugah geutanyoe harus berkarakter dunia. Baru Wali geukalon perkembangan dunia. Nyang geupeubandingkan daerah droe, nanggroe droe nyang uroe nyoe udeb bansa Aceh meurana. Jadi sinan keuh Wali geupeubangkit. Jadi sidroe tokoh nyang bangkit setelah tajok nanggroe keu Indonesia, satu-satu jih Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, nyang ka geupeubleuet mata bansa Aceh, nyang ka geupeuhah, nyang ka geubuka sejarah bansa Aceh sebagai bansa nyang setara dengan bansa dunia. Tapi lam perjalanan di masa 76 sampai 2005, geutanyoe terus berjuang tapi gagal karena dikhianati bak 2005, dijak damé, kemudian damé nyan dibubarkan tentera, jak koh-koh beudé, kemudian dibubarkan sistem negara Aceh, akhé jih geutanyoe kembali dalam NKRI seuutoh jih. Nyoe harus seunang hana seunang, nyoe kondisi nyang harus tapahami. Dalam kondisi nyoe keuh geutanyoe terus kana dibri hak oleh undang-undang jeuet tanyatakan sikap perjuangan geutanyoe lewat deungon hana tagunakan kekerasan. Nyoe keuh nyang na dalam kampanye revolusi. Syedara-syedara lôn, geutanyoe nyoe mandum bansa lôn bansigom donya keumbali harus bangkit. Maka soe nyang harus bangkit? DCRA nyoe adalah rumoh rakyat. Nyoe mewakili pada nyang hana-hana meugunakan hon. Nyoe jeuet tapakèk lam DCRA. Miseujih droe hana neugunakan hon-hon nyang na di luwa nanggroe umpama jih. Ha, nyoe jeuet neutamong yue lam DCRA saban meugantoe pada sira. Karena sira ureuëng ka saban cit lagée partai PA, ka jak cok partai, maka awaknyan saban cit pengkhianatan, peukheun referendum. Korban rakyat mandum uroe nyoe awaknyan jak cok partai. Nyan saban, saban nasib nyan. Jadi, ureuëng-ureuëng droe nyang seulama nyoe na peunggerak-peunggerak sira, baik uroe nyoe na nyang ka jeuet keu tokoh-tokoh jeuet gabong di dalam keumbali bak DCRA. Saban. Meunan cit teuntra-teuntra nyang hana tamong lam hon-hon, hana tamong lam KPA, berarti jeuet tamong lam DCRA. Nyoe rumoh rakyat, kon ata Teungku Syeki, ata geutanyoe mandum. Nyoe nyang harus neupaham. Kemudian geutanyoe tahôi nyang ka na hon. Nyang ka na hon di luwa nyan tahôi. Seumoga beujeuet geupeugöt Dewan Revolusi atau persiapan revolusi. Dewan Revolusi nyan adalah persiapan. Ha, jadi nyang na keukuatan, simpul-simpul keukuatan, jadi jeuet peutamong droe bak Dewan Revolusi. Lheueh nyan tahôi hon-hon di luwa dan dalam. Kemudian tahôi lom cit nyoe hana lôn sebut satu persatu. Karena watée taseubut satu persatu eunteuk na ureuëng peugah, Teungku Syeki bék neuhôi lé awaknyan. Neupeugah mantong hon-hon mantong. Bék neuseubut nan-nan lé. Karena tiep malam teuk akan tameudoa, tabaca Al-Fatihah, seumoga ureuëng nyan beusadar. Tabaca Al-Fatihah. Tapi neukheun mantong hon. Seumoga beudikirém Dewan Revolusi atau persiapan. Kemudian, nyang peureulée tahôi lom aneuëk mahasiswa. Nyoe aneuëk mahasiswa harus fokus. Seumoga beugeria aju, beugeujak aju mandum wilayah sejauh karena mahasiswa nyoe ka geupahami hana peugöt kekerasan. Nyan sipil kheun. Sipil. Civil society. Jadi, tanyoe hana tagerakkan kekerasan. Ha, geutanyoe kon army, kon tentera yang bertempur beurokon di glé dan kemudian berhadapan dengan TNI polisi, geutanyoe kon adalah kon tentera tagunakan. Tapi itu tagunakan simpul, peukheun kekuatan rakyat. Ha, jadi sipil, civil society. Jadi geutanyoe adalah kekuatan rakyat nyang tagunakan geutanyoe. Nyan saban cit mahasiswa, nyan ureuëng ka muphom. Karena mahasiswa hana geugunakan kekerasan. Jadi dengan mahasiswa hana payah le that tabri penjelasan. Yang sangat penting mahasiswa ureuëng bersatu padu kembali dengan kekuatan rakyat yang hana tagunakan kekerasan. Maka lôn himbau mahasiswa nyang na di Banda Aceh, hana lôn sebut satu persatu, peue Unsyiah, peue Muhammadiyah, peue mantong, peue le noe kata na, peue kheun Unsyiah dan STI nyang teumpat lôn kuliah di STI lam Lagak. Kemudian, mandum elemen dari elemen-elemen nyang na di aktivis-aktivis nyang na di Banda Aceh nyan, nyoe neubergeria aju untuk jeuet neupeugöt Dewan Revolusi. Artinya mewakili droeneuh Dewan Revolusi. Nyoe peukuat laju droeneuh harus tagok-gok dunia keu nyoe. Bék neuyue balon sidroe. Meunyoe neuyue balon sidroe jeulaih han akan maséh. Jadi bék galak watée hana maséh. Ha, nyan bék meunan cara pola seumiki, nyan pola ortodok kheun. Nyan pola sempit kheun. Meunyoe hana maséh deungon Teungku Syeki sidroe, tameurapat mandum. Ka lheueh talakukan di Banda Aceh, di Bireuen, di Pidie, ka lheueh talakukan, ternyata hana maséh, karena gohlom tergerak kesadaran mandum bansa Aceh nyang lôn sebut elemen bunoe. Lheueh nyan tahôi santri. Nyoe santri meunan cit nyang dalam pesantren, dalam dayah-dayah mandum, perkuat droe aju mandum, peugöt Dewan Revolusi cit. Meunan teungku-teungku dayah mandum. Tahôi mandum. Teungku-teungku dayah dan ulama-ulama muda dan ulama tua. Jadi ureuëng droe nyang na hubungan deungon ulama hana meucéh lôn jak-jak mandum. Lôn ka lheueh lôn jak, bak-bak ulama ka lheueh lôn jak. Nyang mungken hana lôn peuleumah, pat-pat lôn jak, na nyang tapeuleumah, na nyang hana tapeuleumah. Nyan ka lheueh tajak, neujak lom ureuëng droe, mahasiswa neukunjungi laju. Ha, istilah jih talakée peunutoh bak ureuëng-ureuëng 76. Ha, maka sinoe na cit tatuléh tokoh 76 nyang uroe nyoe hana soe peureumeun lé, dikira perjuangan tok 2005. Nah, 2000, padahai jiôh daripada sigohlom 2005, berarti 1976, 78. Nyoe takheun tokoh-tokoh 76 nyang uroe nyoe hana lé diboh yum sama sekali, dianggap ka habéh mandum. Ha, apalagi nyang tokoh 76. Nyang teuntra-teuntra nyang leubeh awai lom hana iboh yum. Nyang dikira teuntra-teuntra 2000, 2005 teuk nyang memang harus disampaikan. Karena watée kamoe di Australia memang beutôi, thon 2000 mulai diregistrasi kheun, dicatat. Menurut komando droe masing-masing, aktivis-aktivis, komando teuntra-teuntra nyan dicatat thon 2000. Sigohlom thon 2000 geutanyoe kerja keras terhadap perjuangan, tapi hana peue kheun, hana tadata, hana komando. Maka thon 2000 lah komando, watée nyan Panglima Teungku Abdullah Syafi'i dan laén-laén, dan na komando-komando wilayah. Jadi setiap wilayah deungon wilayah na nyang turi, na nyang hana turi. Meunyoe teuntra teuntée umum turi. Karena ureuëng nyan kan bergerak bak kem-kem. Jadi antara tuka-tuka kem. Tapi aktivis ngon aktivis na turi, na hana turi. Karena meunyoe aktivis hanjeuet tapeuleumah droe watée masa nyan. Ha, nyoe maka itanyong di awai nyan, pat droe hantom geuleumah-leumah awai nyan pertanyakan. Ha, jadi nyoe keuh nyang ditanyong-tanyong di ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe memang kon berdasarkan ideologi, karena hana geuteupeue. Perjuangan ideologi Aceh Merdeka nyoe kon ureuëng muprang tok, malah wali hana geuyue muprang. Wali hana geuyue muprang, geuyue peugöt pertahanan mantong. Geuyue peugöt pertahanan. Mungkin nyang peurintah prang nyang si Malik mungkin watée nyan. Meunyoe lôn hana salah watée jih Singapura. Nah, kamoe di Australia terjadi prang dahsyat watée nyan thon 2000 sampai 2003, 2004. Nyan dahsyat. Sigohlom nyan memang gohlom dahsyat, tapi ka bergerak ju. Nyan hana peureulée lé tacerita. Tacerita ukeue. Keupeue mata cerita nyang ata awai? Hana peue droe neubuka aju sejarah-sejarah. Sejarah ureuëng droeneuh muprang kiban, kiban sejarah ureuëng, rakan-rakan nyang ka syahid kiban, hana peue. Tapi keu motivasi, keu motivasi. Bék keu garang-garang mantong, lé nyan bak jaroe neuikoh beudé. Ha? Bak jaroe ikoh beudé, mantong bangga peugah, "Kamoe teuga that muprang jameun." Tapi beudé nyang dikoh nyan, nyang neubayangkan kiban cara bak jaroe neuikoh beudé. Na weueh até neuh, na bangai teuh dipeugöt lé awak gerombolan pengkhianat nyan. Nyoe nyang neurunkan. Bék na teumanyong pat droe watée kamoe muprang. Meunyoe ureuëng hana lam komando prang, cit ka hana neutupat. Karena ureuëng-ureuëng nyang sipil nyoe leubeh bahaya lom. Hanjeuet dipeuleumah-peuleumah droe lagée ureuëng droe jeuet neumat beudé umpama jih. Ureuëng sipil nyoe hanjeuet, harôh disom seusom-som jih. Nyoe harôh neupaham ureuëng droeneuh, nyoe hana peureulée lôn jelaskan nyang panyang. Dan kemudian, geutanyoe peureulée cit tahôi panglima-panglima wilayah nyang hana terkontaminasi deungon partai, nyang uroe nyoe hana ipeureumeun. Karena le dinoe nyang sajan seperti si Malik Muzakir Manaf nyan, kemungkinan kon panglima-panglima nyang muprang, nyang panglima lahé thon 2005. Nyan kemungkinan, beuh, kemungkinan. Karena awaknyan hana kuat ideologi. Karena nyan ka saat-saat ikeuneuk peugöt menyerah. Ha, saat-saat ikeuneuk peugöt menyerah, mungkin awaknyan keuh inoe nyang sajan-sajan nyoe. Malah kon awaknyan dum gara. Ureuëng nyang hana pernah dalam pasukan dianggap ka jeuet pasukan, ka kheun panglima. Nyan nyang teujadi. Tapi nyan pun hana tapersoalkan geutanyoe. Nyang tapersoalkan adalah kebijakan nyang dimenyerah dan dipeumenyerah, kebijakan nyang dipeutalo prang dan talo prang oleh gerombolan Malik. Nyan keuh pertanyaan nyang salah. Dan kemudian dilahirkan partai-partai politik, nyan keuh partai PA pun sumber daripada pengkhianatan. Bendera bintang buleuen digantoe deungon bendera Aceh tuléh. Nyan beuneupaham lôn. Maka bék na meulumpoe bendera nyoe lom na lam MoU Helsinki, hana teungku meutuah. Hana. Karena pakon? Ka dipeugöt, peue kheun, bargaining, peue kheun, barter kheun, barter. Ka dipeugöt barter antara bendera bintang buleuen deungon partai. Nyoe keuh maka lôn peugah, PA nyoe keuh pengkhianat Aceh nyang paleng rayeuk. Pengkhianat perjuangan nyang paleng rayeuk nyang keuh PA. Ha, nyan neucatat nyan. Bak-bak tembok jeuet tuléh. Bak-bak pat mantong, bak pageue-pageue ureuëng kapeue neutuléh laju nyan. Nyan sumber masalah. Maka awaknyan dilée harôh tapeureubah. Ma han jalan teungku dua. Han jalan revolusi akan dihalang, dihadang di awaknyan, karena awaknyan mengganggu kepentingan nyang teungoh nikmat lagoena. Karena teungoh di euforia lagoena. Tapi alhamdulillah, mandum bansa Aceh, lintas timu, lintas barat, geutanyoe po lôn hana peue kuatir Teungku Syeki. Han akan rayeuk lé awaknyan, han akan na lé. Pai cok kursi duek bak ikeue leuen keudroe, jeuet keu pungo. Maka cok péng peupungo kali nyoe. Khusus di PA. Ha, khusus di beuh. Nyang laén saban, tapi nyoe khusus, keuneuk peukhusus. Semoga hanco awaknyan, hanco mandum. Hanco mandum, bergerak lom Aceh Merdeka. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Nyoe lôn peukuat laju, han akan lôn piôh, meunyoe gohlom hanco awaknyan ilée mandum. Nyoe ka hanco awaknyan, nyan baru geutanyoe akan bergerak kembali. Maka revolusi pun akan menjadi saboh solusi untuk kembali kepada merdeka. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi nyang keu lagée nyan nyang peugét lôn buka mukadimah sabe-sabe, semoga ureuëng droeneuh bahwa dalam gerakan revolusi nyoe adalah sipil kheun. Jadi kon bersenjata, hana peue khawatir, masa sira pun hana diganggu oleh TNI dan polisi, hana diganggu. Bak peukheun referendum pertama, nyan hana diganggu. Karena murni kekuatan rakyat. Tapi baru kemudian kepada kekuatan yang kedua, baru ka berhadapan dengan perintah komando daripada panglima. Baru oleh TNI dan polisi na alasan untuk dihadang. Nyan pun watée masa nyan gohlom na undang-undang. Ha, gohlom na undang-undang, karena undang-undang iteubiet kebebasan nyan 98. Lheueh jatuh Soeharto, nyang kheun reformasi. Jadi sigohlom nyan gohlom na undang-undang, maka dianggap subversif. Istilah Soeharto subversif. Jadi meunyoe na aksi geutanyoe untuk tanyatakan sikap, ka ipeugah subversif. Karena nyoe ka dipeugadôh subversif nyan, maka nyoe keuh jeuet tapeugöt keuseumpatan geutanyoe untuk tagunakan deungon cara-cara hana tagunakan keukerasan, tapi tagunakan civil power, kekuatan rakyat. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara. Jadi bék galak nyang susah, bék galak nyang plueng-plueng lam glé, nyan sab ka habéh masa. Keuneuk eu korban 30 ribée. Bék jak lakée tanggong jaweueb bak lôn nyang gohlom korban. Nyang ka korban neuseungab droe, hana peugah bak si Malik nyang bak mafia Singapura nyan. Hana neupeugah. Bak lôn nyang gohlom korban, bak lôn neulakée tanggong jaweueb. Tapi hana mandum ureuëng nyang memang ka dicuci utak lé peuti-peuti gerombolan. Nyan lôn sampaikan bak ulôn. Nyoe seumaken keras, seumaken teugas. Jadi geutanyoe nyoe harôh tasampaikan. Meunyoe hana tasampaikan seumaken keras dan teugas, jadi rakyat mantong dipeutakot-takot. Maka ureuëng droe nyoe hana peue teumakot. Nyoe mahasiswa ka bergerak beuh. Mahasiswa ka bergerak adalah untuk menghindar bék na lé gerakan-gerakan kekerasan. Karena nyoe adalah dapat, hana stop, peue kheun, hana dapat mengganggu kedua belah pihak keamanan. Baik nyang RI keudroe mengganggu, Aceh mengganggu, akhé jih nyang risiko peue? Rakyat. Ha, jadi maka nyoe tahindar bék na lé terjadi kekerasan, masalah perjuangan harga mati untuk talanjutkan perjuangan dengan segala cara selain dengan cara-cara kekerasan. Tapi tetap hana pantang beuh, bék teusalah paham. Hana pantang meunyoe ureuëng droeneuh, tapi sampai ureuëng nyang 18 thon, siôn bulée pengkhianat dan penjajah hana duru. Karena ureuëng nyang terjadi di Aceh, penjajah dan pengkhianat, tok awak peuti gerombolan si Malik cit. Hana laén. Nyoe harôh neupaham. Maka meunyoe gohlom habéh awaknyan, hana akan bergerak lé perjuangan. Maka nyoe keuh nyang peuhabéh awaknyoe, nyoe keuh revolusi uroe nyoe. Hana cara laén, syedara. Maka bergerak mandum. Wahai aneuëk lôn mahasiswa, fokus ju. Bék lalée lé syedara lôn, aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa. Dari Banda Aceh sampai keudeh u Teumieng, sampai keunan u Lhokseumawe. Ha? Jadi nyan mandum ureuëng droeneuh nyang na kampus-kampus di Sigli dan bat mantong nyang na kampus, uroe nyoe neupeugöt ateueh nama pelopor revolusi. Nyoe bergerak aju. Hana keucuali. Hana keucuali. Cok sikap keudroe. Hana meucéh kon ata Teungku Syeki nyan, ata ureuëng-ureuëng droeneuh. Mandum ata gerakan ureuëng droeneuh masing-masing. Teungku Syeki hanya menyampaikan penerangan-penerangan, penjelasan-penjelasan. Semoga bék na lé teumakot bansa Aceh. Bék lé dipakai urat teumakot bansa Aceh. Neupakai urat beurani. Nyan karakter bansa Aceh nyang harôh neupaham, syedara lôn. Watée lôn peugah lhée boh karakter, peue karakter phon? Karakter bansa Aceh adalah karakter saboh bansa nyang setara deungon bansa donya. Han geutem sagai-sagai jeuet bansa nyang jeuet bansa lamiet. Nyan harôh neupaham. Tapi peue uroe nyang teujadi? Dipeulamiet geutanyoe. Dipeulamiet oleh peuti gerombolan-gerombolan Malik, gerombolan Malik dan Muzakir Manaf uroe nyoe nyang meueuforia ateueh kesengsaraan bansa Aceh, ateueh dipeugét, dipeulamiet bansa Aceh, awaknyan nyang cok nikmat uroe nyoe. Nyan syedara-syedara lôn harôh neupaham. Maka jalan satu-satunya untuk tapeuhabéh keudeh awaknyan deungon keukuatan revolusi. Baru awaknyan akan sadar. Meunyoe ka sadar, jeuet tateurimong. Nyan baru tapeugah hana benci keu bansa, hana tapeugah permusuhan bansa. Harus kembali dan sita harta-harta nyang ka dikumpôi dari kejahatan MO Helsinki. Kumpul mandum harta bak soe, keumbali bak peujuangan. Lagée nyang ka ikoh-koh beudé bansa Aceh, harôh bayeue keumbali beudé. Kompensasi nyang dijok oleh Jakarta untuk bayeue beudé, tapi dicok kawan nyan mandum, hana ibayeue keu rakyat. Maka rakyat wajéb tuntot lakée tanggung jaweueb bak peureuté gerombolan nyan nyang ka ipeukaya droe ateueh ikoh-koh beudé. Dan meunan cit teuntra-teuntra nyang ka dibubarkan uroe nyoe hana iboh yuem, nyang jipeugah cuma 3 ribée, keumudian nyang 3 ribée nyoe pun hana keuseujahteuraan mandum, beudôh ureuëng droe lakée tanggung jaweueb bak gerombolan Malik dan Muzakir Manaf. Nyoe uroe nyoe harôh neupaham, lôn peukuat laju, seumantong lôn udeb, keucuali ka geutarek nyawöng ya Allah, barô lôn hana lôn beugeurak lé. Maka seubab nyan, meunyoe neupreh bak lôn sidroe, hana mungken ék tageurak. Maka geurak mandum-mandum bansa lôn bansigom donya. Meukumpôi droe mandum, peugöt saboh perhitungan deungon peureuté gerombolan Malik ngon gerombolan Muzakir Manaf nyan, dan barô jeuet tanyatakan sikap bahwa bansa Aceh adalah bansa nyang merdeka, nyang meudaulat ateueh tanoh ié berdasarkan sejarah. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Jadi, bék yak goyang, yak goncang lôn, hana, han keumah. Karena geutanyoe ka lheueh talewat mandum fase, mandum jameun talewat, mandum jameun 76 sampai jameun uroe nyoe mantong bak garéh peujuangan. Tapi pengkhianat-pengkhianat nyan dikirém lé ureuëng sidroe sapat untuk dia peugoncang. Oh, han keumah, Teungku. Han keumah, Teungku. Karena ka pakai karakter bansa Aceh nyang hana akan pakai urat teumangkot, nyan kheueh adalah bansa Aceh. Meunyoe ureuëng droe uroe nyoe mantong neupakai urat teumangkot, payah nak tanyong bak ureuëng syiek droeneuh, peue memang keuturonan-keuturonan Aceh asli atau kon? Nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, karena bansa Aceh kon bansa teumakot, kon bansa siap jeuet keu lamiet, kon bansa siap menyerah. Bansa Aceh hana pernah menyerah dalam sejarah dunia. Pakon kemudian bak MoU Helsinki dimenyerah uroe nyoe, dipeumenyerah uroe nyoe, sangat menyakitkan, sangat memalukan dalam sejarah, saudara-saudara. Maka untuk tahilangkan kalimat-kalimat menyerah nyoe, maka kumpôi geutanyoe bak revolusi, saudara-saudara. Nyoe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saudara-saudara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Nyoe harôh tameu'en laju-laju, saudara. Han jeuet piôh. Sampai beutumbang partai PA nyang partai pengkhianat nyang paling rayeuk lagoe na berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan adalah partai nyang paling menjijikkan nyan. Maka uroe nyoe bék jak peugah nyan partai pejuang, nyan partai lahé dari rahim pengkhianatan. Nyan partai lahé dari dikumpôi keubeue, kubur, meukumpôi keubeue, hana meunikah. Nyan keuh partai PA. Jeulaih. Saudara-saudara lôn mandum, bansa lôn bansigom. Serukan kalimat-kalimat nyan agar bansa teuh hana lé meurasa teumakot. Karena deungon hadir lom aneuk-aneuk mahasiswa, mandum Banda Aceh ban seluruh Aceh hadir dan meunan cit talakée dukungan pada mahasiswa-mahasiswa Aceh nyang na di Jakarta dan mandum masyarakat-masyarakat Aceh Jakarta. Talakée dukungan mandum. Karena ureuëng nyan dari awai kon didukung referendum segala macam dari ureuëng tuan Jakarta mandum. Bék dia peugah ureuëng Jakarta ka lieh punggong nyoe, ka lieh punggong jih nyang berkorban mati-matian. Nyoe keuh bék lé taciptakan permusuhan, saudara. Mandum geutanyoe bansa Aceh ban sinisab meudoa. Nyoe adalah nyang ka geupeugét moto oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Maka geupeugah lé Allahyarham, hana peunawa bak musoh, hana peunutoh bak pengkhianat. Nyoe bék lé tadeungoe adalah miem-hiem pengkhianat, saudara lôn. Nyoe nyang geusampaikan dua boh sagai kalimat wali nyang geusampaikan, nyoe jeuet tapeuluah bak jameun uroe nyoe, saudara lôn. Maka wali geupeugah, geusimbolkan dua boh benteng, dua boh pondasi nyang geutanom bak jiwa bansa Aceh. Nyang saboh, beutateupeue peue droe teuh na bansa saboh neugara nyang na lam sejarah. Maka geupeugah successor state, successor state, berarti saboh neugara sinambong nyang uroe nyoe ka tajok keu Indonesia, harus talanjutkan perjuangan, harus tatarik kembali dengan cara-cara peue mantong nyang kheun wali. Maka kembangkan sesuai dengan zaman. Zaman nyang ka lheueh tameuhabéh-habéh, tamuprang segala macam, korban bangsa, tapi ternyata dipeumenyerah oleh Peuté Si Malik dan Muzakir Manaf, dimeuseunang-seunang, dimeueuforia, dikumpôi harta jatah-jatahan yatim dan janda bak awaknyan mandum dan harus lakée tanggung jaweueb dan sita harta-harta awaknyan. Nyan nyang geutanom. Nyang saboh teuk, peue geutanyoe wali, bahwa bangsa Aceh adalah bangsa yang setara dengan bangsa dunia, kon bangsa lamiet, kon bangsa yang deungoe perintah daripada bangsa. Nyan geutanom di wali. Peue nyang teujadi uroe nyoe di Aceh? ka dipeunyerah, ka dipeutalo prang, maka akhé jih geutanyoe lagée mie keueung, ka lagée manok dipoh bak lusong. Nyoe kheueh nyang dipeuhina lé peuté gerombolan Malée. Maka bangkit bansa lôn droeneuh, bangkit bansa lôn droeneuh, angkat keumbali harkat martabat bansa tanyoe ateueh dasar keukuatan droe, hanjeuet lé tagunakan keukuatan awaknyan. Nyoe beujeulaih syedara-syedara lôn. Kru seumangat, kru seumangat mandum bansa lôn bansigom donya. Göt Teungku Adat Aceh Nazaruddin, nyan dilée mukadimah, nyang jeuet tamong, tamong aju. Arka Al Zayan, Arka sedang menonton, Sultan Malikul Alam sedang menonton, Munar Murasa, neutulông peugöt laju kanto-kanto di SRA seluruh kabupaten nyan baru jeuet keureuja bansa. Göt Teungku Munar, nyan kheueh Dewan Revolusi nyan kheueh adalah saban cit sebagai, peue kheun tapeugah, sebagai perwakilan. Karena geutanyoe di SRA nyoe jeuet tapeugöt kanto nyang saban, karena memang nyan keterbatasan geutanyoe Teungku Munar. Maka uroe nyoe jameun ka modern, nyang penting pos-pos geutanyoe nyoe na bak diri droe teuh maséng-maséng, jeuet tagunakan pat mantong taduek, jeuet takomunikasi deungon bansa, karena kana telepon, kana teknologi uroe nyoe. Oh, meunyoe na teumpat-teumpat jeuet tapeugöt posko, lagak that kan. Cuma geutanyoe mantong keterbatasan disebabkan geutanyoe hana anggaran. Dana-dana revolusi gohlom ék tasampaikan bak bansa teuh, seumoga beuna patong-patongan nyang gohlom na. Maka nyoe peureulée proses Teungku Munar nyang seulama nyoe talakukan deungon dana-dana droe teuh pribadi-pribadi nyang tajalankan uroe nyoe. Jadi nyang keu lagée nyan Teungku Munar, subhanallah, peundapat droeneuh lagak, tapi nyang sangat penting uroe nyoe, Dewan Revolusi kon dari saboh elemen. Mandum elemen jeuet tapeugöt Dewan Revolusi. Nyoe kheueh deungon mandum Dewan Revolusi nyoe kheueh jeuet saboh keukuatan meuhasilkan revolusi lagée nyang taharab. Karena sinan ka lheueh lôn peugah bunoe, baik nyang di SRA, kemudian hun-hun nyang na di luwa nanggroe, hanjeuet, hana lé ureuëng peugah bék neuseubut-seubut lé, tapi payah taseubut-seubut jih, karena memang ka ipeuleumah kan. Jeuet taseubut, misalnya di SRA, ASNLF, umpama jikirém Dewan Revolusi, berarti nyoe seumaken kuat. Lheueh nyan PNAD, PNAD nyang kon hana tapeugah kon, na ipeugah-peugah PNAD nyan kan. Seumoga geukirém dewan-dewan untuk jeuet keu Dewan Revolusi. Lheueh nyan TAM. TAM meunan cit geukirém Dewan Revolusi. Ha, meunyoe hana geukirém, berarti tinggai laju. Karena rakyat yang sangat menentukan. Lheueh nyan GAM Majelis, meunan cit kirém Dewan Revolusi. Lheueh nyan mahasiswa. Mahasiswa kon saboh mahasiswa, jai that-that. Ya, awaknyan pun na komunitas-komunitas droe dum. Nyang penting mandum komunitas di era modern nyoe tameusaboh droe. Bék teumakot na manok agam le that. Beule that manok agam, nyang penting geutanyoe tateumeutop. Tateumeutop musoh nyata. Nyan nyang peureulée tateumeutop. Tapi kon deungon cara-cara kekerasan dalam Dewan Revolusi. Walaupun bahasa teumeutop, tapi kon deungon bersenjata. Kemudian teungku-teungku dayah. Meunan cit, nyan le teungku-teungku dayah. Teungku-teungku dayah nyang mungken hana tamong lam partai. Oh, na teungku-teungku dayah lam tamong lam partai, kemudian santri-santri geuserukan, lagak that. Ya kan? Lagak that teungku-teungku dayah. Ha, jadi, seperti dia hana kebencian sapo. Cuman payah tôp, partai nyan payah tôp deungon lahé keukuatan rakyat. Hana mungken lôn jak lôn sidroe dan padub droe-droe tatôp. Karena nyan adalah bahagian daripada konstitusi Indonesia. Karena nyan lembaran Indonesia cit yue peugöt partai untuk dipeukong NKRI di Aceh. Meunyoe lôn jak tôp, nyan baru na pelanggaran. Tapi meunyoe keukuatan rakyat nyang menginginkan bék na lé partai nyan, nyan hana pelanggaran. Nyan harôh neupaham. Meunyoe lôn jak lôn atôp tiba-tiba, nyan ka pelanggaran. Meunyoe bansa Aceh bansigom donya jak segel partai-partai nyan karena nyan hana berguna, nyan hana melanggar. Nyan harôh neumat. Nyan hana melanggar ketika bansa Aceh nyang bangkit. Meunan cit keu santri-santri, teungku dayah, santri, tokoh masyarakat. Jika tokoh masyarakat na nyang tokoh-tokoh disegan, dihargai, peutoke nan kheun, peupengusaha nan kheun tokoh masyarakat, semoga ureuëng nyan pun beuna keusadaran geutem bantu dana-dana revolusi, nyan pun dana revolusi geupeugöt bak dewan-dewan revolusi droe maséng-maséng. Jadi, kon gak jok bak tanyoe mandum. Oh, nyang ureuëng sukarela ijok lewat Desera, ya, teurimong oleh Desera. Na nyang dijok lewat mahasiswa, teurimong oleh mahasiswa. Na nyang macam-macam. Nyang penting nyoe mandum keukuatan bansa Aceh, Teungku Monar. Kru seumangat, Teungku Nasir Aceh, Darkasi nyang ka lewat-lewat, Teungku Bukhari nyang phon that tamong, Bukhari Jalil, dan laén-laén. Seumoga geutanyoe mandum terus tabeuntuk saboh karakter meusaboh droe ban seunisab meudoa. Nan meunan cit Teungku Ali Maulana, silakan tamong teungoh na watée, bék enteuk watée keuneuk habéh baru tamong, ya kan? Nyoe na watée tadiskusi, karena nyang lôn sampaikan nyoe adalah kampanye revolusi tapeugét, mandum bergeria ju. Lôn han ék lôn jak meusti jih lam wilayah-wilayah, karena ka lheueh tajak baroe-baroe kon, dan nyoe ka lheueh tasampaikan, nyoe troh mandum, mandum rumoh troh nyoe, mandum kampus troh nyoe, nyoe su-su nyoe ka troh mandum. Maka welcome, mahasiswa, subhanallah, nyoe ka bergema dalam kampus nyoe. Nyoe ka bergema. Jadi mahasiswa baroe kon han jeuet cok sikap nyoe, karena hana meuoh ikira ngon partai-partai nyoe mantong pike peugah merdeka, mantong pike peujuang bendera. Jadi ternyata awak nyoe ka jiteupeue setelah jideungoe pencerahan-pencerahan, penjelasan-penjelasan dari geutanyoe meuthon-thon tapeugét, akhé jih awak nyan ka muphom dan kemudian ka disambut revolusi nyoe tinggai. Tinggai tapeugét schedule, tanggal, penentuan, kon lé bak lôn. Ketika ka na Dewan Revolusi, nyoe saban-saban tamusyawarah, tamupakat terhadap Dewan Revolusi nyoe untuk pajan tapeugét aksi. Jadi bék hana alasan jak fitnah lôn, hana alasan jak peugah lôn na ureuëng bayeue, na ureuëng yue, na ureuëng dipeukheun, dilindungi oleh keamanan, oleh nyoe bék na ba-ba nan awaknyan. Meutamah rusak andreue. Ha? Karena awaknyan hana meurasa nyan. Ha, nyan sabe lôn sampaikan. Meunyoe neukheun, neukheun keu lôn yue beuhabéh-habéh. Ha, nyan bék neuba-ba nan konstitusi nyang laén. Untuk bahaya droe teuh, nyan ka peusalah lom. Ha, jadi nyoe nyang sabe lôn sampaikan, syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya, lôn nyoe adalah ateueh dasar keuteupanggilan. Ateueh dasar karena na tanggong jaweueb darah. Ateueh dasar geutanyoe na tanggong jaweueb seujarah. Ha, arti jih geutanyoe tateupeue seujarah saboh bansa nyang rayeuk lagoena se-Asia Tenggara, malah lumboi limong donya geutanyoe peunah takuasai donya. Tapi pakon uroe nyoe lumboi termiskin di tingkat Sumatera, kon ka ilhab tu. Sumber alam meulimpah ruah, nyang cok hase tok para pengkhianat. Padub-dub ibi phi di investasi-investasi keunoe, lheueh nyan teuntara-teuntara dimeujanji, dimeuhiem. Oh, kamoe untuk merdeka, meunyoe kamoe ék merdeka, meunyoe tamat keudroe merdeka. Lheueh pajan hom, nyang ka lheueh tamat padub goe mat ka, peue lom mat. Ha? Jadi maka jih lôn bi penjelasan. Nyan partai politik adalah saboh konstitusi Indonesia untuk dijaga stabilitas Aceh, stabilitas Indonesia di Aceh setelah terjadi menyerah, terjadi dipeumenyerah, setelah terjadi dipeutalu prang, setelah terjadi talu prang, maka dipeugötlah partai politik untuk menjaga bék sampai na lé bansa Aceh bergerak untuk ya pike-pike merdeka. Nyan keuh peugöt partai politik. Maka dijok biaya inan, dijok hak-hak awak nyang keunan. Ji geutanyoe nyoe ipeungeut. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka nan GAM digantoe deungon nan KPA. Seumoga bék lé na peunggerakan. Meunyoe KPA, Komite Peralihan Aceh, berarti meualih ideologi. Dari ideologi Aceh Merdeka, dialih jeuet keu ideologi NKRI. Nyoe lôn sampaikan real. Ha, memang meunyoe dalam perjuangan hana istilah KPA. Nyang na AM, Aceh Merdeka. Nyang na GAM, atas pembentukan gerakan lah, Gerakan Aceh Merdeka. Nyang na ASNLF, nyan nyang na. Lheueh nyan na seubutan jih TNA GAM, TNA Inong, nyan na istilah jih. Tapi meunyoe KPA hana, nyan ata dibentuk oleh lheueh meunyeurah. Lheueh dipeumeunyeurah, lheueh ipeutalu prang, lheueh ikoh-koh beudé, maka ijoklah nan jih KPA. Nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Bék peugarang-peugarang su deungon lagée hanseb deh nyang tu. Ha? Hana seunjata si. Kon ka lagée hanseb. Jadi, bék sampai meunan, bansa lôn, bansa nyang gagah. Bék dipeujatoh maruah oleh gerombolan Malik droe seungab. Maka keutika nyoe hana tateurimong, maka beudôh dalam revolusi. Jelas kan? Ha, oh, soe tanggung jaweueb? Meuulang-ulang lôn peugah, peutanyong sabe-sabe. Teungku Syeki siap pasang badan. Teungku Syeki siap tanggung jaweueb sejauh hana neulakukan deungon cara-cara bersenjata. Karena di syedara nyoe kon pola-pola prang deungon bersenjata, tapi pola-pola aksi non kekerasan, aksi non anarkis, aksi non pelanggaran hukum. Ha? Nyoe nyang tanyoe surukan. Maka nyoe lôn tanggung jaweueb. Meunyoe na mat beudé na lakée muprang ngon sineuk aneuk beudé, nyan bék na lakée tanggung jaweueb bak lôn. Ha, nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Meunyoe ateueh nama revolusi gerakan non violent, non kekerasan, non pakai senjata, Teungku Syeki siap pasang badan dan siap tanggung jaweueb. Jelas kan? Ha, nyoe sigohlom troh bak tamong Dewan Revolusi. Watée ka troh bak Dewan Revolusi, apabila na ureuëng nyang leubeh mampu tanggung jaweueb, maka tajok lom keu ureuëng nyang leubeh mampu tanggung jaweueb, dan geutanyoe nyang laén u mandum tapeukong tanggung jaweueb. Kiban salah lom. Pat ureuëng teuh na peusalah-peusalah deh. Pat ureuëng. Memang meunyoe ureuëng droeneuh ka na mangat i sinan, memang beutôi nyan akan neupeusalah, meuneupeusalaah di tanyoe pat droe watée kamoe muprang. Nyan seumoga peue beupatah seumangat ureuëng, beubék ék jaweueb. Ha, nyan bahasa nyang peureulée neupeutamong, seumoga ureuëng-ureuëng laén watée deungoe, "Eh, hai ék jaweueb." Nyan inan cara seumiké. Ha, jadi lôn peugah uroe nyoe, dua boh faktor nyang membuat Aceh nyoe kacau balau setelah terjadi MoU Helsinki. Saboh, faktor na pengkhianat nyang dikhianati wali. Uroe nyoe dipeugot sistem pengkhianat, nyan ban jeuhet awaknyan. Nyan saboh faktor nyang buat geutanyoe uroe nyoe phak luyak. Nyang seunang awaknyan dimeucuca, dimeueuforia, kiban droe, dimeuseunang-seunang deungon keukayaan luar biasa, sementara teuntara-teuntara dipeugasien, dipeubék lé ék bergerak, nyan ban jeuhet awaknyan. Maka uroe nyoe neukalon, baik bak media, dimeuseunang-seunang, dipajoh bak restoran, bak hotel kan, aneuk euforia, jak beulibur keunoe, jak beulibur keudeh, beugaya-gaya, ka peugah basa Keulayu, ka na peungawal, nyan nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe nyang teujadi. Dan si Malik Mahmud, Zakir Manak, beusimah Merah Putih, jeulaih-jeulaih aju. Tapi ureuëng droe mantong ék hana pahami nyan. Mantong ék hana, teuntée nyang han ék pahami kon memang ureuëng nyang meuideologi. Nyang ka lôn peugah, kon ureuëng meuideologi nyan. Meunyoe ureuëng meuideologi lagée nyang ka ikalon si Muzakir Manaf ipaké bajée pramuka, nyan saboh peunghinaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyoe berdasarkan ideologi. Hana ureuëng meunyeurah, Teungku, na ureuëng meunyeurah. Meunyeurah ka keuh meunyeurah mantong, hana peukuat nyan. Tamong peunjara, tamong, kana meunyeurah. Lheueh nyan, kana meunyeurah, dibebaskan dari tahanan. Nyoe kon, lheueh meunyeurah, dipeukong huköm nyang dilawan barokon. Nyoe nyang paleng jeuhet ureuëng nyoe keuh. Nyoe paleng jeuhet, syedara-syedara. Nyoe harôh neupaham. Lheueh dimeunyeurah, dipeukong huköm nyang talawan barokon. Dipeutamong partai-partai nasional, seumoga beukuat awaknyan. Nyan ban ipeugah, ipeusalah teuh rakyat. Hana piléh 50 peuleusa. Peue 50 peuleusa? Nyan deb ka ubé raya kursi gata mat nyan. Mandum jeuet tacok sikap. Karena Aceh ya Aceh, kon Jakarta. Pakon han jeuet takelola? Pakon peue alasan 50 peuleusa? Sedangkan nyan mandum baik partai nasional nyang mandum ureuëng Aceh inan lam DPRA. Pane na ureuëng laén sinan? Saban, malah awak-awak nyan mungken leubeh carông-carông, meunurot awaknyan carông. Beupeuleusa-peuleusa sabe. Ha? Nyoe keuh nyang harôh lôn bithée bak bansa Aceh. Hana peue jak peugah preh peuleusa-peuleusa. Hana peue jak peulée até mat di Mualem akan gok mukadimah han glah. Kiban jak pimpin Aceh. Abéh dilhab ureuëng nyoe. Nyang meutot-tot nyang ureuëng karab keuneuk keumah nyan, peue lom tiak nafsu teuga raya. Hah? Sapeue hana ipeubuet, tapi ka jak peuraya-raya aju. Panglima nyoe, panglima jih. Hah? Meunyoe kon dipeugot ateueh nama panglima GAM, eungkeuchik hana pat boh. Bék hana tupat droeneuh. Nyang ka na jak peugot-peugot panglima, imuprang hana tatujan, nyan na plueng-plueng. Nyoe ka lôn peugah. Karena sayang that teuntara-teuntara nyang muprang. Mumaté-maté muprang, uroe nyoe ka teuduek bak sagoe. Nyoe peureulée tapeugah. Seumoga beujeuet keu saboh peulajaran nyoe. Kon keubencian nyoe. Lôn hana benci, hana urusan lôn Muzakir Manaf secara pribadi. Hana urusan. Tapi meunyangkot deungon urusan peujuangan, nyoe meurusan ngon lôn, meurusan bansa Aceh. Bansa Aceh harôh meurusan ngon awaknyan. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék khawatir watée neupeugah, nyoe peugah ateueh na, ateueh sejarah, ateueh memang na, na Aceh Merdeka 1976. Soe peugah kon? Na teuntra-teuntra, soe peugah kon? Uroe nyoe awaknyan ka dimeunyeurah, tapi mantong na peugah panglima, icok teumangat lé awaknyan yue. Hah? Pane na pidato-pidato jak uroe teuntra? Pane na dialog-dialog jak uroe? Peue jak dialog mukadimah han lewat? Kiban jak keuneuk dialog? Nyoe harôh neupaham. Nyoe kon lôn kana keubencian. Nyoe kon kana lôn ciptakan peurmusuhan. Kana awaknyan harôh tanggong jaweueb. Kana tingkat si Muzakir Manaf nyan jak peugah droe panglima. Meunyoe peugah jih ureuëng meukat pisang, pisang wak, hana peureulée talakée tanggong jaweueb jih. Hah? Meunyoe jak peureulée ureuëng jak peue kheun nyang meukat ubat kléng nyan, hana peureulée talakée tanggong jaweueb jih. Jadi kana jih jak peugah droe panglima, jak ateueh nama rakyat, jak ateueh nama mandum bansa nyang korban 30 ribée, maka harôh tanggong jaweueb jih. Nyan bék hana neutoh. Hana lôn peugah nyang laén. Panglima-panglima laén nyan meungikot geuh, hana lôn kheun-kheun geuh. Maka lôn angkat harkat martabat ureuëng droeneuh. Bék gara-gara si Muzakir Manaf sidroe nyang meunyeurah ajoe, maka ureuëng droe hana neuteupeue droeneuh ka ipeumeunyeurah. Nyang keu lôn sampai sagai sabe. Meunan cit si Malik. Meunyoe jih memang mafia-mafia Singapura, jak pulo-pulo peue keudroe peue galak, hana tanyoe tapeulakée tanggong jaweueb jih. Kana jih jak peugah ateueh nama bansa. Kana jih jak peugah ateueh nama peujuangan. Maka lakée tanggong jaweueb. Brok dan göt harôh lakée tanggong jaweueb. Meunyoe göt, berarti tahormati, tapeumulia. Meunyoe brok, lah wajéb tanggong jaweueb. Nyoe hasil nyang teujadi brok. Paleng brok di dunia. Pakon bék talakée tanggong jaweueb? Bék mangat-mangat jak kelola geudong ngon peue kheun anggaran luar biasa icok Jakarta, sementara hana berguna untuk kepentingan rakyat. Wajéb bagi bansa Aceh lakée tanggong jaweueb. Nyoe beujeulaih. Jadi bék makot-makot. Nyang teumakot keupada Allah. Asai tapeubuet ateueh keubeunaran, maka siap geutanyoe maté pun sekalipun siap. Nyan teungku dua. Asai tapeugah beurani tanyoe kana beurani tanyoe kana beunar. Kana beutôi nyang tapeugah nyoe, maka beurani taseurah bak Allah. Kana nyan janji Allah, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyan janji Allah. Maka tu hana teumakot. Bék neukira pakon si Heki beurani that. Peue nyang kupeugah nyoe peue han beurani droe kupeugah teubeutôi. Bék neuhue keunoe, neuhue keudeh. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Maka hana peue neukhawatir. Hah? Jroh Teungku Maulana. Bék neuwéh-wéh Teungku Ali Maulana. Meutamah hilap laju. Jadi kau that ingat weueh that keu teuntra Teungku Ali. Até telepon lé tanyoe, ikira tu ka presiden ka di meulakée manoe. Kau i meulakée ka itumpok harta. Hah? Geutanyoe korban, geutanyoe rugoe sepanjang masa. Tapi hana seubandeng rugoe teuh, rugoe wali. Allah yarham Teungku Hasan, leubeh raya lagoena. Dan nyang laén-laén nyang ka syahid geuh dalam muprang, leubeh raya rugoe lagoena. Tapi nyan ka janji geutanyoe. Hah? Harta ulôn, tuboh ulôn, nyawöng ulôn, siap takeureubeuen deumi ideologi Aceh. Kon untuk partai, kon untuk jak peukaya awaknyan, kon untuk jak meunyeurah awaknyan, Teungku. Nyoe harôh neupaham. Maka nyoe beurani, beutôi, peue kheun beurani, peue kheun beurani kana beutôi, syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék jak hue keunoe ka beurani jih ata gob yue, ata ini, ata itu. Nyang tapeugah nyoe peue? Syedara-syedara lôn mandum. Maka lôn hana lôn pri neuh. Na sipoh sinyak nyang tiep malam Tuhan, nyoe ka jeuet keu warta beurita di syedara, nyoe ka jeuet warta beurita revolusi. Huh? Soe, soe nyang na? Kon keu hebat that lôn. Karena lôn fokus, karena lôn weueh that keu bansa. Karena lôn meurasa tanggong jaweueb darah. Maka di lôn, lôn tem habéh-habéh seumantong lôn panyang umu dan sehat. Syedara-syedara lôn mandum. Maka lôn surukan bak ureuëng droe di luwa nanggroe. Ka watée geutanyoe meusaboh. Tinggalkan ego sektoral. Meunyoe peugah deumi peujuangan, maka tujukan bak revolusi. Meunyoe peugah deumi peujuangan, bék meuhayal nyang laén-laén, bék peungeuet rakyat, bék peungeuet rakyat peugah meunoe, peugah meudeh, akan meunoe, akan nyan bék lé ata jameun nyan. Ata watée gohlom na masa na handphone, watée gohlom na pager, ha? Nyan watée ka na pager mungkin, watée ka trép-trép ka na pager. Nyan éh bataih pager ka jeuet. Watée ka na telepon hanjeuet lé meusom. Hanjeuet lé peue-peue rakyat. Ha? Bék peugah nyoe, peugah jéh yue. Sayang rakyat-rakyat hana jak sahoe. Sayang that. Maka uroe nyoe ureuëng droe ka seb, ka teb patai. Maka ureuëng droe ka lheueh neupeugöt hon-hon nyan ka jeuet sebagai perwakilan Dewan Revolusi. Masa singoh ka ék tacok keu neugara, neucok keudroe di presiden hana meudalée. Hana peureulée lôn. Malah lôn meudoa beuawai lôn maté. Singoh mereka, singoh uroe nyoe lôn maté. Ha, nyan ban lôn meudoa, lôn munajat bak Allah. Jadi hana peue khawatir ureuëng droeneuh. Singoh soe nyang hebat-hebat duek presiden, nyang jeuet keu wali-wali, nyang jeuet keu meuntroe-meuntroe, cok mandum ureuëng droeneuh. Hana meudalée, syedara-syedara lôn. Nyang dinoe nyoe nyang peureulée tapeutimang dilée adalah bansa teuh bék sampai gadôh maruah dan martabat jeuet keu bansa hina. Bék bacut-bacut nyan gata-gata lam nanggroe, hana lé neupeutimang droe, hana teupeue droe, hana teusoe droe. Kiban teusoe, ka lheueh dikhianati oleh MoU Helsinki. Kiban keucewa bansa teuh, mantong tapeusalah bansa teuh. Ha? Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Karena bansa keucewa teuh that. Maka uroe nyoe rakyat nyoe diinginkan droe beumeusaboh i luwa. Seumoga leupie até rakyat. Walaupun gohlom ék beugeurak, kan hana tupat lé peugah rakyat. Syedara-syedara lôn, hana tupat lé meungadu. Di meungadu bak partai hana mungken nyang ureuëng peungeuet. Ha? Ureuëng peuhanco nyang geukheun meungadu bak ureuëng nyang na lam ideologi. Neupeugah droe ureuëng ideologi, harôh neumeusaboh, Teungku. Neumeusaboh di luwa. Nyoe harôh neupaham, neumeusaboh. Sayang that rakyat di moe-moe baeu lapangan, sidroe hana neuteupeue. Meunyoe ureuëng droe hana jeuet woe keunoe, kana ka leupah-leupah bak peugah, ha? Kirém ureuëng-ureuëng laén keunoe. Kana bak peugah, apa kheun, musoh tanyoe ini, musoh tanyoe itu, pai Jawa, peucoi Pancasila, ka leupah-leupah peugah nyan. Ka hana jeuet woe lé. Berarti tapeuseumpet geurakan droe teuh. Seumeuntara ruang cok mereka hana peureulée peugöt peubencian, hana peureulée pula peurmusohan. Ruang huköm dijok oleh dunia, nyan tagunakan, syedara-syedara lôn. Ha? Teuntée lôn hana mampu lôn sidroe, walaupun kugeurak barangkapeue hanjeuet dijerat huköm lôn. Karena lôn gohlom meulakukan aksi-aksi nyang troh pada revolusi. Meunyoe singoh memang, lôn siap lôn pasang badan. Ka lheueh peue? Peue lom? Neuyue trap lôn inoe, inoe pun siap. Peue lom? Karena polisi nyoe hanjeuet idrop lôn meunyoe hana laporan. Lheueh ilapor harôh jeulaih peue deulik nyang harôh idrop lôn. Lôn hana kupeugah lôn adalah ureuëng jak teuntra, lôn ureuëng army, hana, lôn ureuëng peue kheun pasukan prang, hana. Hanjeuet idrop, Teungku. Bék neukira na ureuëng ilikot nyoe, ilikot jéh, macam neupeugah haba dum. Galak dum idrop lôn. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Seumoga seperti nyoe kon hana peureulée lôn jelaskan lé urusan-urusan. Ka tiep uroe tuan, tapi peureulée tajelaskan. Karena nyan lé, asai karena nyan lé teumanyong. Ipeugah lé Sidin Meunimi. Nyan ban diraun. Dipeugah lé Sidin Meunimi. Ha? Sidin ka lheueh beugeurak jih 5 thon jih beugeurak. Ha? Geutanyoe pat na meusiuroe tan tageurak. Mantong takheun, oh, di meunyeurah. Peureté si Malik leubeh awai meunyeurah. Nyang ipeugah teuh nama Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Meunyoe Sidin Meunimi peugah teuh keulompok droe jih. Ha? Kon ipeugah ateueh peujuangan mereka, ateueh dia tuntut keadilan. Hai lé peuteun. Kana ijok, kana ijok treun. Nyan hak jih. Peue tapeugah Sidin Meunimi, Sidin Meunimi, nyan sabe. Nyoe nyang tapeugah revolusi tanpa senjata. Peue Sidin Meunimi? Nyoe harôh neupaham di ureuëng droe. Maka oleh sebab nyan, cara geutanyoe untuk takeumbalikan hak keumeurdekaan, tulak ilée nyang peukong-peukong huköm nyang na dalam partai politik tu. Tulak aja mandum. Top ilée mandum. Nyan baru iteupeue oleh dunia. Berarti turunan daripada MU ka tumbang. Hana lé. Berarti tinggai bansa bangkit. Ka abéh. Ka iteupeue lam dunia, berarti bansa Aceh mantong na keinginan untuk melepaskan droe atau cok kembali kedaulatan nyang pernah tajok bak Indonesia. Nyoe sejarah. Kiban yue drop lôn, peue hana lam sejarah, yue buka buku. 1949. Meutipék nyan na bahwa Aceh ijok Aceh nyoe keu Indonesia oleh Daud Beureueh. Meutipék. Kiban ya drop lôn. Lôn kupeugah ateueh nama sejarah. Kiban ya drop lôn. Lé nyang kupeugah nyan awaknyan meunyeurah beutôi, talo prang. Toh bukti, ikoh-koh beudé. Ipeububarkan teuntra. Hana lé ideologi Aceh Merdeka, nyang ipuat NKRI, nyan meunyeurah keu lam ideologi Aceh Merdeka. Kiban cara yue drop lôn. Hana cara lé droe, lôn kupeugah ateueh na. Syedara-syedara lôn, bèk neupeugah nyoe, neupeugah jéh. Nyan meuulang-ulang ka lôn bahas teuntang nyan. Tapi teutap mantong, oh, ka abéh. Ka abéh watèe. Jadi, kru seumangat keupada bansa lôn bansigom donya. Mari geutanyoe tabaca Al-Fatihah. Ha? Bila peureulèe 10 goe sapo keu ureueng luwa nanggroe. 10 goe sapo. Tajamak sigoe tabaca, tajamak 10 goe. Tajamak 10 goe. Ha, seumoga ureueng-ureueng luwa nanggroe beusadar. Beugeufokus lam saboh fokusan, peu keu revolusi, peue-peue laén. Peue nyang galak. Tapi fokus dan geubeutem meusaboh. Geutem saboh peutinggai ego-ego sektoral. Nyoe lôn jamak man 10 goe yue, lôn jamak sigoe yue. Ha? Maka lôn ulang lé mandum, nyoe phon tabaca Al-Fatihah keu ureueng di luwa nanggroe. Nyan hon-hon nyan tameudoa, "Ya Allah, seumoga ureueng nyan beusadar, ya Allah. Bèk lé ureueng-ureueng nyan peutheun ego sektoral. Bèk peutheun ego, bèk meuplueng-plueng, meuteuga-teuga plueng peuduek peumimpin." Seumeuntara peumimpin nyan hana geugeurakkan untuk keupeuntengan rakyat. Maka, ya Allah, tameudoa lom keu awaknyan. Seumoga beusaling koordinasi dalam setiap peue nyang harôh talakukan. Ya Allah, tameudoa beugeutem fokus lam revolusi. Nyoe keuh geurakan nyang hana keukerasan, nyoe geurakan nyang hana rayeuk mudarat, nyoe geurakan hana trauma bansa Aceh. Kareuna hana tiep uroe. Meunyoe geurakan beudé, geurakan prang payah lé 30 thon lam glé. Habéh keureubeuen ureueng luwa dan dalam, di gampông dan bak glé pun keureubeuen, le that sia-sia, rayeuk that mudarat. Nyan lupakan. Ya Allah, seumoga awaknyan bèk lé jak peuhanco bansa, bèk lé jak peutrauma bansa. Nyan tameudoa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dan kemudian, nyoe tabaca lom keu peungkhianat. Nyan kana saban-saban that brat nyan. Antara peungkhianat ngon ureueng di luwa hana tatu'oh peubeda. Hana tatu'oh peubeda. Malah lôn sampaikan sabe, keutika ureueng-ureueng nyang peugah droe peungkhianat, nyang ka khianati, jeuet deuh takalon. Mat takalon, bah kai seumah merah putih, kai cok gaji, kai peuduek burung garuda, deuh takalon. Bak tabi peungamahaman bak rakyat mudah. Jadi langsung dipahami. Ha? Langsung dipahami. Bèk lé Teungku Bukhari Jalil. Ha, ka habéh nyoe. Ha, jadi langsung pahami. Nyan adalah paling jeuhet. Nyan adalah sangat bahaya. Karena di awaknyan dihambat gerakan tanyoe. Dengan janji bahwa lam awaknyan jeuet merdeka, awaknyan bah politik, nyan ka lôn peugah bunoe. Maka nyan tameudoa keu awaknyan, beupeugadôh pemikiran-pemikiran nyan lom, beusadar. Jadi, kemudian keu ureueng luwa nanggroe bunoe pakon lôn peugah nyan leubeh, karena awaknyan ipeugah merdeka. Awaknyan ipeugah melanjutkan perjuangan. Tapi keu ureueng laén lanjutkan perjuangan, na cara dimita cara beubèk ék geubeudôh. Nyoe keu ureueng-ureueng lagèe nyoe leubeh bahaya daripada pengkhianat. Ha, nyoe mudah-mudahan ureueng nyang lôn tameudoa bunoe bèk na. Nyang maksud jih meunan, bèk na, bèk na meunan. Tapi realita takalon 18 thon ka gohlom na beugrak sapeue, nyang na meulomba-lomba, meuplueng-plueng teuga-teuga, peugöt hon-hon bibira sapo duek peumimpin. Lheueh nyan ka lheueh. Ha, teuhôi ureueng padub droe, janji-janji ureueng padub droe nyang ka habéh. Nyoe leubeh bahaya daripada pengkhianat. Maka mari tabaca Al-Fatihah, seumoga pengkhianat-pengkhianat nyoe beusadar. Beusadar, bèk sampai dijak pengaruhi rakyat, bèk jak lam revolusi. Nyan tameudoa. Masa awaknyan ka dikhianati, silakan. Tapi tameudoa, ya Allah, malah beusadar. Ha, seumoga awaknyan beusadar cit dan beukeumbali jalan nyang beutôi, dan kemudian mandum harta-harta awaknyan harus dihibah keumbali. Ha, diinfak keumbali keupada teuntra-teuntra nyang uroe nyoe duek bak rumoh tireh. Nyang uroe nyoe teuntra-teuntra sampai sakét hana soe peureumeun. Nyang uroe nyoe aneuk-aneuk yatim janda hana soe peureumeun. Maka tameudoa seumoga awaknyan beujeuet tacok harta nyang keumbali taseurahkan beuna peumerataan terhadap teuntra-teuntra nyang ka dipeububar, nyang ka ipeutalu prang, nyang ka ikoh beudé. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan kemudian keu geutanyoe mandum, keu geutanyoe nyang hana teujeubak lam peungkhianatan nyan, Dan geutanyoe-geutanyoe nyang mungkin hana terkontaminasi dengan partai dan seterusnya dan dengan sumber-sumber pengkhianatan nyan. Beuistiqamah geutanyoe, beuterus beusatu, beubansinisab meudoa, peukuat aju. Baik nyan mahasiswa, teungku dayah, santri, teuntra agam, teuntra inong nyang gohlom terkontaminasi dengan partai. Peusaboh droe mandum, peukuat droe. Ya Allah, semoga mandum bansa kamoe nyoe bansinisab keumbali lam peujuangan geunarih indatu. Maka, oleh sebab nyan, geutanyoe tameudoa bak Allah. Semoga bék lé na saling meupake-meupake bak TikTok, bak media, bak warong kupi, pat mantong. Bék lé meupake sesama bansa. Karena geutanyoe nyoe korban. Nyang korban, nyang mengorbankan tanyoe na kheueh peuté gerombolan Malik dan rakan-rakan padub droe. Nyan kheueh nyang korbankan geutanyoe. Bék sama-sama korban, geutanyoe saling dawa-dawi, saling pake-pake tiep uroe Tuhan, awaknyan dimerajalela, awaknyan dimeueuforia, awaknyan dimeunari-nari ateueh peunderitaan geutanyoe. Nyoe kheueh nyang harôh neupaham, syedara-syedara, maka tameudoa, semoga geutanyoe beukompak bansinisab meudoa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Syedara lôn, nyoe al-khusus. Mari geutanyoe renungkan keupada panglima-panglima nyang gagah-gagah. Gobnyan ka geubuktikan, ka geupeuleumah droe, hana ingkar dari sumpah, siap fi sabilillah, siap jihad dan syahid, dan gobnyan ka geusyahid droe, geutem syahid droe, daripada geujeuet keu bansa lamiet, geutem geutinggaikan mandum keupeuntengan-keupeuntengan dan keuseunangan lam donya nyoe demi geupeutheun marwah dan martabat, geupeutheun agama, geupeutheun neugara, dan geupeutheun bansa, geutem syahid. Nyoe teuntra-teuntra nyang ka syahid nyoe, mari geutanyoe renungkan ilée, baru keumudian tabaca doa nyang droeneuh turi, nyang hana lôn turi lôn jamak mandum. Dan mandum nyang neuturi neujamak cit mandum di ureuëng droeneuh dan tajamak beusama-sama. Seumoga beuluwah kubu, geupeuamphon sigala dosa dan geuteumpatkan lam syeuruga Jannatun Naim. Seumoga ureuëng nyang geutinggai nyoe beukeumbali lam peujuangan. Nyoe kheueh tameudoa, tirenungkan kiban Abdullah Syafi'i Al-Syahid, Ishak Daud, neurenungkan Ayah Muni, Abu Arafah, dan laén-laén. Peue kheun lom, Ahmad Kandang dan laén-laén. Nyoe hana teuseubut, kareuna nyoe watée ka habéh. Maka tajamak mandum dan al-khusus lom keupada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Seumoga beuluwah kubu, geuteumpatkan lam syeuruga, dan nyang leubeh khusus lom keupada ureuëng syik geutanyoe nyang ka leubeh awai geutinggai. Seumoga ureuëng syik geutanyoe pun nyang ka geutanom darah peujuangan bak jiwa geutanyoe, seumoga beuluwah kubu dan geuteumpatkan lam syeuruga jannah. Amin, amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umat lôn, jroh sabe bak ujong, lôn manusia biasa. Apabila na salah-salah lôn peugah nyoe, niet lôn göt, tapi mungkin watée neudeungoe di droeneuh hana göt, lôn manusia biasa, hana luput dari kesalahan dan kesilapan, lôn lakée meu'ah 12 jaroe ateueh ulée lôn, teutap lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, seumoga ureuëng droe biasa memahami kiban rasa perasaan emosional geutanyoe ateueh tapeugah terhadap persoalan Aceh uroe nyoe. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang mantong neupeutheun, neufitnah meunoe, neufitnah meudeh, neucuriga meunoe, neutudoh meunoe, neutudoh meudeh, sementara hana ék neubri bukti, hana ék pernah neujok bukti-bukti nyang jelas. Sementara lôn tiep uroe lôn siarkan meuthon-thon, tapi hanya neuhayal-hayal, asumsi-asumsi dari haba-haba nyang hana pasti, sementara mungkin droe ngon lôn hantom meurumpok, tapi dari haba-haba, tapi lagée neuyakinkan bahwa lôn na ureuëng yue, na ureuëng peurintah, na ureuëng bayeue, sementara lôn adalah dengan segala pengorbanan lôn lakukan demi kepentingan perjuangan dan kepentingan bangsa. Nyan adalah ureuëng droeneuh dosa rayeuk lagoena. Tapi tetap lôn peumeu'ah ureuëng droeneuh hana meudesya ngon lôn. Dan apabila na meusangkot dari fitnah-fitnah bisa mempengaruhi pada pergerakan bangsa untuk melanjutkan, droe dosa dengan bangsa, maka droeneuh harôh lakée meu'ah bak bangsa. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.